الله يرزقنا العلم والعمل ويحفظنا من الزيغ والزلل، وأن الله بجاه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم يغفر ذنوبنا ويذهب غيظ قلوبنا ويجيرنا من مضلات الفتن ما ظهر منها وما بطن، وأن الله يجعلنا من المقبلين والمقبولين ومن الفائزين برضا رب العالمين في الدين والدنيا والآخرة. بنية أن الله يحفظ علينا الإيمان والإسلام ويختم لنا بالحسنى في خير ولطف وعافية. بسر سورة الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد خاتم جميع الأنبياء والمرسلين وعلى آلهم وأصحابهم أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بالعلم وافتح علينا بمعرفة العلم وسهل خلقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه يا أرحم الراحمين. أما بعد، فإن أصدق الحديث فهو كتاب الله، وخير الهدى هدى سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبسندنا المتصل إلى مؤلف هذا الكتاب السيد أحمد الهاشمي رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين، آمين. Hadis yang ke-190, ya kah? Ya, siapa yang baca? Bismillahirrahmanirrahim. I'tadilu, luruskanlah oleh kalian, fis sujudi, pada ketika sujud, wala yabsut, Bismillahirrahmanirrahim. I'tadilu, luruskanlah oleh kalian, fis sujudi, pada ketika sujud, wala yabsut, dan janganlah menghamparkan, ahadukum, oleh salah satu daripada kalian, zira'aihi, akan kedua lengannya, inbisatal kalbi, akan sebagai hamparan daripada seekor anjing. Seharusnya aku lebih nyaring lah. Ya. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kata Nabi, i'tadilu fis sujud. Luruskanlah oleh kalian, sempurnakanlah oleh kalian pada ketika sujud. Wala yabsut ahadukum dzira'aihi, dan tidaklah menghamparkan ia salah satu kalian, artinya membentangkan salah satu kalian akan dua lengannya, inbisatal kalbi, akan terulurnya atau terbentangnya apa, tangan anjing. Nah, di sini lah kita disuruh Nabi ketika ibadah bukan hanya sekedar menggawi, mengerjakan, tapi kada tahu di ilmunya. Jadi semua ibadah yang kita gawi itu wajib tahu, wajib alim dengan ilmunya. Handak bayar zakat harus tahu ilmunya. Kada boleh sembarangan. Handak lagi naik haji ada ilmunya. Nah, kaya itu jua handak sembahyang ada jua ilmunya. Dari awal takbir sampai salam ada ilmunya sembahyang tuh. Artinya kada boleh sembarangan menggawi. Lah, takbirnya salah-salah, kada sah sembahyangnya lah. Kemudian rukuknya salah-salah, kada sah jua sembahyangnya. Apalagi sujudnya, sampai ke salam salah-salah, kada sah sembahyangnya. Nah, alhamdulillah lah, kita di sini lah, buhan ikam di sini dari kelas 1 sudah diajari cara sembahyang yang bujur. Nah, tinggal maamalakannya aja lah. Diamalakan kah kada kah gitu nah. Sudah kelas 1 nih lah, diajari guru kokoh tata cara sholat lah, itu dia diamalakan lah, diamalakan. Jangan sembarangan lah. Karena kalaunya ikam paham, ya, paham ai inilah tata cara sembahyang, tapi kada diamalakan, ya percuma. Lah, kada ada perbedaannya kan di kitab itu, kata para ulama, dengan orang jahil. Nah, kalau kita paham nih lah, dipadahi peguruan sudah, sembahyang batisnya dilurusakan ke muka tuh nah. Nah, lurusakan. Lah, nah, itu paham aja buhan ikam sudah. Nah, itu diamalakan lah. Sembahyang, jar perguruan apa? Kakinya tuh dilipat kalau kada uzur ketika sujud. Nah, itu dilipat kakinya lah. Sembahyang begerak tiga kali atau labih itu batal. Itu dia diamalakan ilmunya. Nah, ini sembahyang lah begeru. Nah, itu kada boleh lah. Itu batal sembahyang. Kalau batal itu sembahyang wajib diulangi sembahyangnya. Nah, itu diamalakan kalau sudah tahu tuh. Lah. Nah, kemudian kata Nabi, jangan sampai kita sembahyang itu sama seperti anjing yang apa, guring kah apa nih, berabah kah? Anjingnya guring kah berabah, tangannya ke muka tuh. Nah, sujud tuh. Zira'aihi, zira itu nih dari ujung apa, ujung jari sampai ini diandak di lantai. Nah, itu kayak anjing tuh. Nah, sembahyang. Nah, itu dilarang. Lah, kada boleh kayak itu. Nah, itu sudah paham aja buhan ikam. Karena dari kelas 1 sudah diajari peguruan. Lah, tinggal maamalakannya, menggawinya yang bujur lah. Ya, terus. A'da aduwika, sepaling berat musuh daripada musuh engkau, yaitu zaujatuka. istri engkau sendiri, allati, yang mana, tudhaji'u, saling berbaring ia, ka, akan engkau, wa ma malakat yaminuka, dan sesuatu yang termiliki oleh tangan kanan engkau, yakni budak. Ya. Ya, kata Nabi, "A'da aduwika zaujatuka." Musuh sepaling berbahaya di antara musuh engkau itu adalah pasangan engkau sendiri. Lah, cuman lah, ingatlah, ini hadis bukan meremehkan, merendahkan atau menghina perempuan. Ini lain lah. Ini hadis lah menyuruh kita untuk berhati-hati daripada fitnah. Lah, bukan merendahkan perempuan. Nah, tapi hadis ini apa? Supaya kita berhati-hati jangan sampai tegawi atau jatuh dalam fitnah. Lah. Karena kaina lah, misalnya lah, demi membahagiakan istri misalnya, nukar macam-macam misalnya, barang-barang apa, branded kah, barang-barang mahal, rela inya mencuri misalnya. Nah, ini fitnah namanya. Nah, itu dijaga. Nah, makanya harus ikamnya soleh. Nah, kita ini harus soleh, nah, supaya paham gitu nah. Kada kena fitnah. Kemudian allati tudhaji'uka, yang adalah dia pasangan tadi, istri tadi, yang apa? Ya, kita ya, maknanya itu asalnya lah. Ini maksudnya ini saking dekatnya lah, karena orang yang paling dekat ketika kita berkeluarga itu pasangan kita, nah, setempat tidur lah. Nah, itu artinya orang parak ini, ya, bahaya lah. Kita, ketika kita guring, nah, kada tahu kita diapanya gitu nah. Tusuknya pakai pisau misalnya. Nah. Kemudian yang kedua, wa ma malakat yaminuka, dan apa saja yang memiliki oleh tangan engkau, yakni budak itu kalau bahari. Nah, kalau sekarang itu apa, pembantu lah. Artinya pembantu ini bukan menghinakan pembantu lah. Artinya di sini kan pembantu itu ada jua kita adabnya kalo. Dengan pembantu tuh ada jua adabnya tuh, sudah di kitab-kitab akhlak tuh. Lah, salah satunya jangan terlalu akrab. Lah, kalau terlalu akrab, kaina jadi kawan. Kalau jadi kawan, lihati kawan ikam tuh. Kalau ikam menyuruh inya, lah, bisa diinjaknya ikam. Nah, itu bahaya. Itu salah satu adabnya lah. Artinya hati-hati kalau kena fitnah dengan pembantu itu nah. Nah, misalnya lagi salah satu fitnahnya apa? Ikam telat menggajinya misalnya. Nah, itu termasuk tuh. Lah, zolim namanya lah. Ya, terus. A'tu a'yunakum, berikanlah atau pergunakanlah a'yunakum akan pandangan kalian, hazzoha atau hazzoha akan bagian atau haknya daripada ibadah, minal ibadah. Yakni an-nazara, memandang, fil mushafi, pada mushaf, yakni Al-Quran, wat tafakura, dan bertafakur, fihi, padanya, wal i'tibara, dan mengambil pelajaran, inda ajaibihi, ketika keajaiban-keajaibannya. Akan pandangan-pandangan kalian, akan bagiannya atau jatahnya lah, minal ibadati, daripada ibadah. Artinya mata kita ini ada jua bagiannya, ada jua jatahnya. Nah, kaya perut kan jatahnya apa? Makan. Nah, ya mata kaya itu jua, ada jua jatahnya. Apa jatahnya mata? Nah, yang pertama an-nazaru, an-nazara fil mushaf, memandang lah pada mushaf Al-Quran. Nah, bukan dipandangi aja pang maksudnya lah, maksudnya dibaca kaytu nah lah. Kan ngarannya membaca pasti memandang lah, melihat gitu. Kemudian wa tafakkura fihi, kemudian bukan hanya sekedar lah dibaca, tapi ditafakkurkan Al-Qur'annya. Artinya direnungi Al-Qur'annya. Wal i'tibara inda ajaibihi, dan mengambil pelajaran i'tibar ketika atau segala yang ajaib-ajaib atau yang cerita-cerita yang ada dalam Al-Quran diambil pelajaran. Nah, itulah. Ini termasuk ibadah yang lengkap, yaitu membaca Al-Quran, termasuk itulah. Kenapa? Karena pahala membaca di mulut dapat, kemudian pahala melihat dapat, pahala dalam hati lah dapat, pahala memikirakan dapat jua. Nah, kemudian hafal lagi, nah, dapat lagi pahalanya. Nah. Nah, itulah. Nah, makanya ketika membaca Al-Quran jangan sampai lah, apalagi kita seorang santri lah, ketika membaca Al-Quran jangan sampai kada tahu sama sekali dengan artinya, dengan maknanya. Nah, jangan sampai kita membaca dari awal kan sampai habis sama sekali kadada paham dengan kisah, dengan cerita dalam Al-Quran, kada dapat faedahnya. Nah, itu jangan sampai. Makanya kita di sini belajar ilmu alat, nah, supaya paham kaina akhirnya tuh dengan membaca Al-Quran tuh. Akhirnya mau tetangis membaca Al-Quran tuh, atau mendengar orang baca Al-Quran mau tetangis. Karena apa? Paham. Nah, ada jua orang kada paham baca Al-Quran mau menangis. Nah. Cuma menangis bukan karena isi Al-Quran. Ada kalanya menangis kada paham, ada kalanya menangis kada hafal. Nah, disuruh dihukum guru lah kada hafal. Jadi harus paham lah, belajar sedikit banyaknya tuh nah. Atau misalnya pelan-pelan belajarnya lah. Misalnya guru Kokoh, nah, guru Lana maajari nahwu sorof tuh, melajari apa sidin, membuka kamus. Nah, sudah bisa kalo dah. Nah, itu praktek kena di Al-Quran tuh. Nah, sambil mencari lah. Kerancakan, kebiasaan, akhirnya paham isi Al-Quran, tahu isi, artinya tuh tahu. Nah, sambil belajar tafsirnya. Akhirnya mau menangis kena membaca Al-Quran tuh, mau tafakur lah, mau apa lagi, mengambil pelajarannya dapat gitu lah. Kalau kita kada lah. Padahal Al-Qurannya apa? Kisah ajab, siksa neraka. Tapi yang membaca tetawaan orangnya, terbalik. Padahal kisahnya kisah ajab, tetawaan baca. Nah, ketahuan kada paham. Nah, karena kisah surga sedih banar baca. Nah, kisah bidadari sedih banar baca lah. Apa kada salah-salah membaca? Sangiti beguruan menangis lah sedih. Nah, Jadi harus paham lah. Ya, terus. Bismillahirrahmanirrahim. U'titu, diberi aku, khamsan, akan lima, lam, tidak, yu'tahunna, diberi kalian, ahadun, oleh seorang pun, minal anbiya'i, daripada nabi-nabi, qabli, sebelumku. Nusirtu, dibantu aku, birru'bi, dengan terkejut, masirata, jauh atau perjalanan, syahri, selama sebulan. Wa u'titu, dan diberi aku, mafatiha, kunci-kunci, al-ardi, bumi. Wa ju'ilat, dan dijadikan dia, liya, bagiku, al-ardu, oleh bumi, masjidan, akan masjid, wa tahuran, dan suci. Wa ju'ilat, dan dijadikan ia, ummati, umatku, khaira, akan sepaling baik, al-umami, umat-umat. Wa u'titu, dan diberi aku, asy-syafa'ata, akan syafaat. Wa kana, dan adalah dia, an-nabiyyu, nabi, yub'asu, diutus ia, ila qaumihi, kepada kaumnya, khosatan, hal keadaannya khusus. Wa bu'istu, dan diutus aku, ila, kepada, an-nasi, manusia, ammatan, hal keadaannya umum. Ya, kata Nabi, "U'titu khamsan." Aku diberikan akan lima, lam yu'tahunna ahadun minal anbiya qabli. Yang mana lima tadi, kata Nabi, tidak pernah, tidaklah diberikan kepada seorang pun daripada nabi-nabi sebelumnya. Nah, jadi Nabi diberikan khususiat lah, keutamaan lah, lima ini yang tidak diberikan kepada nabi-nabi sebelumnya. Yang pertama, kata Nabi, "Nusirtu birru'bi masirata syahrin." Aku ditolong, kata Nabi, artinya Allah Ta'ala memberikan keistimewaan kepada Nabi, birru'bi, dengan rasa takut lah. Artinya musuhnya itu takutan dengan Nabi, masirata syahrin, akan perjalanan 1 bulan sebelum Nabi sampai. Lah, jadi salah satu keutamaan Nabi, keistimewaan Nabi lah, Nabi itu bejalan lah, jaraknya itu masih 1 bulan baru sampai ke tempat itu. Nah, musuh di sana tuh sudah takutan lawan Nabi, sudah gemetaran. Nah, itu kelebihan Nabi tuh. Nah, kalau Sayyidina Umar kan apa? Bekasnya kan, ya lah. Biasanya itu kan bekasnya Sayyidina Umar itu bejalan, maka syaitan tuh kada wani lewat sana kan. Itu Sayyidina Umar, itu masih bekas. Kalau Nabi ini belum, bukan bekas, belum sampai ke tempat itu nah. Sudah takutan musuh tuh. Asa ini Nabi berak datang nih. Nah, gemetaran. Nah, itulah. Nih salah satu apa, keutamaan Nabi kita, khususiat Nabi kita tuh. Nah. Itu yang pertama. Kemudian lagi, nah, yang kedua yang kada pernah diberikan ke nabi-nabi sebelumnya, hanya diberikan ke nabi kita. Nah, itu wa u'titu mafatihal ardi. Nah, kata Nabi lah, aku diberikan akan kunci-kunci gudangnya harta dunia. Lah, khazainil ard lah. Maksudnya duh, aku diberikan kunci-kunci dunia. Maksudnya harta-harta dunia itu diberikan ke Nabi. Lah. Sampai-sampai kan gunung pun apa, handak menyerahkan diri nah kepada Nabi. Artinya gunung nih, ini nah berubah jadi emas. Handak kan Nabi maambil. Nah, itu saking apa, semuanya yang ada di dunia ini apa? Nabi itu ada kuncinya. Maksudnya Nabi itu lah memiliki dunia. Nah, itu Nabi kita. Itu Nabi sebelumnya kada pernah kayak itu lah. Kemudian kelebihan Nabi lagi, wa ju'ilat lil ardu masjidan wa tahura. Dan dijadikan bagiku, untukku, kata Nabi lah, akan bumi itu masjid dan tempat apa yang suci. Masjid artinya di mana pun lah sembahyang itu bisa lah, bumi lah, asal itu tidak ada kotoran lah di situ lah. Kemudian dijadikan lagi bumi tahur, artinya boleh dipakai tayamum. Nah, suci, debunya itu suci. Nah, itu nabi-nabi sebelumnya kada dapat itu lah. Kemudian lagi, wa ju'ilat ummati khairal umam, dan dijadikan umatku, kata Nabi, khairal umam, sepaling baik umat. Nah, jadi kita ini dijadikan umat yang paling baik lah daripada umat-umat sebelumnya. Nah, kita ini walaupun umat Nabi akhir zaman, nah, tapi kaina dihisab pertama kali, masuk surga pertama kali. Nah, itu untungnya kita umat Nabi inilah. Artinya bersyukur lah, terima kasih dengan Nabi dengan cara menggawi sunnah-sunnah Nabi lah, maambil atau ya kita mencari warisan Nabi. Apa itu warisan Nabi tuh? Ilmu. Nah, kemudian maamalakannya. Nah, itu tanda kita berterima kasih lawan Nabi lah. Kemudian lagi keutamaan kelebihan Nabi kita, wa u'titu asy-syafa'ah, dan aku diberikan akan pertolongan. Artinya Nabi kita kaina kawa memberi syafaat lah dengan umatnya. Nah, itu beda dengan nabi-nabi yang lain. Lah, nabi-nabi lain kah? Kada. Lah. Bahkan nabi yang lain apa? Nafsi-nafsi lah masing-masing. Aku gin, jar Nabi Adam, pernah menggawi dosa, pernah menggawi kesalahan gitu kan. Apa kesalahannya? Makan buah khuldi. Nah. Nabi siapa lagi? Nah, sama aja lah. Nabi kita kada, kawa memberi syafaat. Kemudian lagi kelebihan Nabi kita, wa kanan nabiyyu yub'atsu ila qaumihi khassatan. Nah, kalau nabi-nabi sebelumnya itu diutus kepada satu kaum aja khusus. Oh, ini kaum misalnya Bani Israel, nah, situ aja. Oh, ini nabi daerah Sambutan misalnya lah, situ aja. Kada kawa lewat misalnya ke mana, ke apa, Sungai Keledang, kada kawa. Nah, itu kalau nabi yang lain. Tapi kalau nabi kita, wa bu'istu ilan nasi ammatan, diutus nabi kita itu ke seluruh manusia semuanya, sedunia. Nah, itu nabi kita lah. Ya, itu fadilah atau keutamaan, kelebihan, khususiat nabi kita dari nabi-nabi yang lain lah. Cuman lah ingat, nah, Nabi bercerita kayak ini bukan Nabi itu niatnya apa? Sombong atau apalagi bangga diri. Nah, itu lain lah. Nabi kan bercerita nih lah, aku jar Nabi paling baik daripada nabi-nabi yang lain, memiliki khususiat. Nah, ini bukan Nabi sombong lah atau apa, bangga diri, ujub lah. Tapi ini Nabi kita apa, tahaddus bin ni'mah lah. Menceritakan kebaikan. Nah. Ya, satu hadis lagi lah. U'titu, diberi aku, sab'ina alfan, akan 70.000, min, daripada, ummati, umatku, yadkhuluna, masuk mereka, al-jannata, akan surga, bighairi hisabin, dengan tanpa hisab. Wujuhuhum, wajah-wajah mereka, kal qamari, seperti bulan purnama, lailata, pada malam, al-badri, purnama. Wa qulubuhum, dan hati-hati mereka, ala qalbi, atas hati, rajulin, seseorang, wahidin, yang satu. Fastazdadtu, maka meminta tambah aku, Rabbi, akan Tuhanku, azza wa jalla. Fazadani, maka menambah dia, ma'a kulli wahidi, beserta tiap-tiap satu, sab'ina alfan, daripada 70.000. Kata Nabi, "U'titu sab'ina alfan min ummati yadkhulunal jannata bighairi hisabin." Aku diberikan 70.000 daripada umatku yang mereka itu masuk akan surga tanpa hisab, tanpa dihitung segala amalnya. Nah, ini lah salah satu khususiat Nabi kita jua lah. Nabi kaina memiliki 70.000 umat yang mana mereka ini masuk surga bighairi hisab. Artinya kada dihitung lagi tuh. Kada ditanyai lagi. Nah, ikam kalaunya ulangan, nah, itu kan masih ditanyai. Itu ngalih kalo tah. Apalagi ulangannya mendadak, ulangan lisan lagi, nah, maju gitu nah. Nah, itu. Nah, kalau ini umat Nabi ini ada 70.000 dan kita kada tahu, siapa tahu di antara buhan ikam ini. Nah. Kada tahu kita. Nah. Yang mana 70.000 tadi lah, wujuhuhum kal qamari lailatal badri. Wajah-wajah mereka seperti bulan pada malam Lailatul Qadar. Lah. Kemudian, wa qulubuhum ala qalbi rajulin wahidin, dan hati-hati mereka atas apa, hati yang satu, artinya mereka itu dah damai. Lah, jadi satu, artinya semuanya rukun. Lah. Kemudian kata Nabi, "Fastazdadtu Rabbi," maka aku meminta tambah akan Tuhanku Azza wa Jalla, fazadani ma'a kulli wahidin sab'ina alfan, maka menambah ia akan aku beserta setiap satu orang itu 70.000. Artinya satu orang yang tanpa dihisab tadi tuh, itu memberi 70.000 orang lagi, memberi syafaat lah, pertolongan. Jadi kaina lah, kalau buhan ikam di sini salah satu termasuk yang bighairi hisab lah, ingati kami lah, ingati kah? Ingati kami lah. Tapi kalau ada kawan ikam yang pina mucil-mucil, nah, itu kada usah diingati, kada apa lah. Nah, sampai situ aja lah. Nah, kemudian akan datang, "U'tiyat ummati syai'an lam yu'tahu ahadan minal umam." Allahu a'lam bishawab lah. Mudah-mudahan kita diberikan pahaman oleh Allah Ta'ala, dan mudah-mudahan kita diberikan ilmu yang bermanfaat, dan mudah-mudahan kita diselamatkan dunia akhirat berkah guru-guru kita. Bismillahirrahmanirrahim. Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana, rabbi 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Alhamdulillah ala kulli hal wa na'udzubillah min hali ahlin nar. Allahumma hdina bihudak waj'alna mimman yusari'u fi ridhak wa la tuwallina waliyan siwak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa asak. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.